Arkadaşlar merhaba. TÜYAP'ın düzenlemiş olduğu Karavanist 2024 fuarına geldim. Buraya daha önce de geçen pazar günü de gelmiştim. Şu an ikinci kez geliyorum buraya. Çünkü malzeme çok fazla burada. Çok güzel karavanlar var. Tiny house'lar var. Gezerken ben çok keyif aldım. İzlerken sizin de keyif alacağınızı ümit ediyorum. Arkadaşlar merhaba. TÜYAP Karavanist fuarındayız. 2024 fuarındayız. Şu an önümde oldukça güzel bir tiny house var. Şöyle dışarıdan çıkıntıları falan da var. Güzel, farklı bir mimarisi var. Ve üstte de gördüğüm kadarıyla burada dıştan bakıyorum. Dıştan baktığımda gördüğüm kadarıyla 2 tane de loft kat var gibi görünüyor ama verandası oldukça güzel, geniş bir verandaya sahip burası. Şöyle bakın. Bayağı verandası var. Şu 8 metre varsa 8'e 3, 24, 25-30 metrekareye yakın sadece verandası var bunun. Ve ahşap olduğu için oldukça şık bir görüntüsü var. Ve bunun yanı sıra da merdivenleri falan da çok güzel. Şöyle bakın. Bu şekilde içeri giriyorum. Şimdi verandadan içeri girdim. Verandası bu şekilde. Çok şık. 2+1 koltuk var burada. 2 tane tekli bir de çiftli koltuk var burada. Bu da çok güzel. Üzerinde de güzel bir halı. Çok güzel otantik bir havası var buranın. Bu arada bakın ekranda da görünen şeyleri de göstereyim size. Planlarını falan. Bu şekilde. Ön, yan, arka bütün görünümlerini, içini, planını falan hepsini gösteriyor buradan. Buradan bakalım, ardından canlı içinden gidip kontrolünü yapalım. Evet, bu şekilde buradan şimdi içeri giriyorum. Burası salon kısmı. Aynı zamanda mutfağı da var ve çok da güzel görünüyor. Oldukça güzel bir renk seçeneği yapılmış burada. Şöyle bunda şömine mi var? Şömine var, evet. Şömine var ve şurada da çok güzel tatlı bir kedicik var. Şöminenin önünde odun var. Şöyle televizyon buraya konumlandırılmış. Klima var üzerinde. Şu arka tarafında hemen bu kanepenin arka tarafında pencere var. Ön tarafta zaten bu şekilde verandaya komple bakıyor ve Fransız balkon şeklinde. Şöyle komple yerlere kadar açık. Perdeleri de rustikli böyle bu şekilde. Şu şöminenin olduğu kısım gerçek anlamda bir şömine bu ve sıcaklık vuruyor insanın yüzüne. Bakın şöyle dekor değil yani. Gerçek anlamda bir şömine. Şöyle havalandırması falan. Her şeyiyle çok güzel. Ve şu koltuğun renk seçimi falan çok güzel. Şu üzerindeki minderleri falan görüyor musunuz? Çok güzel renk seçimi yapılmış burada. Çok güzel yani kendim için düşündüğüm zaman şurada ben böyle bir ortamda yaşarım. Şöyle galeri boşluğu çok güzel. Tavanlar bayağı yüksek bunlarda. Görebiliyor musunuz? Tavanlar çok yüksek ve mutfağı gayet güzel. Yani bu boyuttaki bir eve olabilecek en güzel mutfağı yapmışlar ve köşeli oluşu da çok güzel. Şöyle lavaboya falan bakar mısınız? Ne kadar güzel, şık antresit renkler tercih edilmiş. Aynı zamanda pencereler falan da aynı şekilde. Çok da güzel yağ gibi gidiyor. Şöyle jaluziler konulmuş. Çok güzel bir mutfak yapılmış. Şurası nedir? Evet, burası bir dolap. Burada çamaşır makinesi konulmuş ama gerçi bunda ancak çamaşır, bulaşık makinesi ne kadar bulaşık çıkar ki Tiny House'ta. Şöyle çekmeceleri bu şekilde. Bu arada firmanın kartını da buradan göstereyim, sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şöyle Mustafa Yılmaz Hayal Life Tiny House buranın ismi. 542 167 34 50 firmanın numarası.
Çekmeceler bu şekilde, böyle ikili ocak konulmuş, elektrikliye benzemiyor. Bu normal tüplü ocak gibi görünüyor. Şöyle yukarılardan dolaplar var. Bunlar kendi kullanmış oldukları şeyleri de buralara depolamışlar, böyle bakın. Buzdolabının üstünde de şöyle güzel bir dolap konulmuş. Kapaklar gayet güzel, yumuşak bir şekilde açılıyor. Buzdolabı da Tiny House'a olabilecek en güzel boyut. Şöyle şu üstteki aplik dikkatimi çekti. Şuna bakar mısın? Ne kadar güzel görünüyor. Aplik, bunun yanı sıra şu saat, bu ufak tefek detaylar ama oldukça güzel bir görüntüsü var. Şöyle yukarılar, tavanlar bayağı yüksek. Buradan, burası şeydi, mutfak ve salon. Pardon, buradan banyoya giriyorum. Banyosu çok çok güzel bir banyosu var. Şöyle bakın, şu arkadaki ufak detaylar var ya, şu yeşillikler falan çok güzel bir görüntü veriyor. Şöyle bakın. Şurası tuvalet, klozet. Şu duşakabin böyle oval duşakabin, köşeli koymamışlar. Oldukça güzel, şeffaf camlı. Çöpü, kağıtlığı falan da içinde. Bunları gerçi içinde veriyorlar mı vermiyorlar mı onu bilemiyorum ama. Şöyle bakın, aynası, havluluk. Bunları veriyorlar mı acaba yanına? Şöyle oldukça güzel bir lavabosu var. Ve lavabonun altında böyle bir dolabı var. Burası banyo. Şuradan üst kata çıkacağız şimdi. Ama şuralar, bakın, merdivenler hepsi burada var ya. Dünyanın derinliği de ne kadar fazla bunun. Hatta yukarı doğru gittikçe daralıyor ama bu şu altta bakın ne kadar geniş. Bayağı geniş şeyleri var, çekmeceler var. Buradan loft kata çıkılıyor. Bakalım. Evet. Loft katta oldukça güzel, aydınlık. Şurada bakın şöyle tek kişilik bir yatak konulmuş yere. Karşı tarafta böyle dolaplar var. Sürgülü buralar. Şöyle karşısında hemen penceresi var. Buralar bu loft katı yüksekliği 1.20-1.30 gibi aşağı yukarı. Buradan dönüyorum. Şurası da ikinci oda. 2 tane oda var. Az önce söylemiştim ya. 2 tane oda var. Yatağın üstüne oturayım buradan ve şurada şöyle güzel bir penceresi var. Bakın. Çok da güzel kayıyorlar bunlar. Jalüzi var üzerinde. Şu akriplere bakar mısınız? Bu duvarlar nedir böyle? Plastik gibi bir şey. Karşıda da varmış pencere. Bu güzel cereyan ettirir. Gayet güzel, serin bir şekilde. Yatak da o kadar rahat ki. Yani. Şurası. Şöyle bakın. İçinde oldukça geniş bir dolabı var. Kenarlarda ikisinde de etajer mi ne deniyor bunlara tam da bilemiyorum ama onlardan var. Burası bu şekilde. Tekrar göstereyim. Şurası çift kişilik yatak, ebeveyn yatak odası. Şu taraf tek kişilik çocuk odası. Mahremiyet de var burada gayet güzel bir şekilde. Hatta tamamen yok etmek istersek şuraya birer perde bile çekilip kapatılabilir. Şurası sahanlık kısmı. Şimdi buradan aşağı iniyorum. Az önce mutfağı falan çekmiştim. Bunun burada da bir oda varmış. Burada 3+1. Bakın şöyle. Şurada da kapı. Kapılar kilitleniyor da bu. Çok güzel.
Evet, kilitlendi. Şurada çift kişilik bir yatak. Şöyle perdelere bakar mısınız? Rustikli bunlar gene aynı şekilde. Perdelerin renk seçimi, her şey çok güzel ya. Mimarlar o kadar güzel çalışıyor ki maşallah. Şuralarda bakın böyle dolaplar ve dolaplar bayağı geniş. 6 gözlü dolap var. Tavanlar bu şekilde plastik. Plastik dedim ama beyaz olduğu için plastik dedim ama ahşapmış bu. Beyaza boyanmış. Burası mutfak, yatak odası bu şekilde. Şöyle karşıdan bunu çekeyim ben. Yatak odasını şöyle karşıdan çekiyorum. Aynı zamanda şurada şurada ufak bir detay ama şöyle tablolar var. Dıştan görünüm bu şekilde. Bunlar loft katlar. Şöyle bakın. Farklı farklı modeller var. Merhaba. İlgisiz misiniz? Evet, hoş geldiniz. Bilgi alabilir miyim? YouTube kanalı için çekiyorum ben. Tiny House'umuz 9 metre uzunluğunda. 3+1 38 metrekare kullanım alanına sahiptir. 9 metre, genişlik ne kadardı? 2.50. Hı hı. İçerisinde doğal odun şöminesi bulunuyor. Şöminemiz 70 metrekare alanı ısıtıyor. Söylediğim metrekare veranda hariçtir. Artı 20 metrekare de verandadır. 20. Daha Evet, fazla. verandamız sabit veranda değil, şase üzerinde. Hı hı. O2 belgeli plakalı ruhsatlıdır. Evet. Bu portatif taşınabiliyor değil mi? Evet. Hı hı. Firma ismi Hayal Life. Hayal Tiny Life. House. Telefon numaranızı alabilir miyim? 530 168 48 83. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın. Ben sizin isminizi alabilir miyim? Hakan'ın çiftliği. Hakan'ın çiftliği. Hı hı. Tamam. Teşekkür ederim. YouTube Hakan'ın çiftliği. Instagram'da falan da var. Şömine gerçekten çalışıyor, öyle değil mi? Doğal. Hı hı. Koltuğun renkleri çok güzel. Şöyle televizyonu var. Yok. 1-200 var mı? 1.600'de hepsi dahil. Eşyalar istemezseniz. Artı nakli. Kilometre bazında taşınıcı firma bize Oldukça güzel bir ev. Kullanışlı. 3+1. Salonu gayet güzel. Kaç? 2, 4, 5, 6 kişi rahatlıkla kalır. 5 kişilik yatak var, kanepe var. 6 kişi rahatlıkla yatabileceği şekilde bir yer burası. Oldukça güzel. Ben fiyat bilgisi alabilir miyim sizden? Tabii. Tiny House, veranda ve içerisindeki tüm eşyalarla birlikte 1.600.000. Şu gördüğümüz haliyle 1.600. Evet. Montaj nakliye dahil mi? Artı nakliye kilometre bazında sigortalı taşımacılık şirketleri fiyat veriyor bize. Tamam. O şekilde yardımcı oluyoruz. İmalat yeriniz neresiydi? Esenyurt, Kıraç'tayız biz. Ha, buradasınız, Evet. İstanbul'da. Ne kadar sürede sipariş verildiği zaman hazırlanır? Minimum 70 gün. Fuar yoğunluğuna göre bu değişebilir. Aha. 3 aya kadar uzayabilir. Kış yoğunluğunda yani yağmur hava şartlarında müşterilerimizden izin istiyoruz. Bir 10-15 gün aksayabiliyor. Evet. Dediğim gibi ama bu hava şartlarında sadece. Aha. Şu dıştan kullanılan malzeme ahşap mıdır? Finlandiya çamı fırınlanmış ahşaptır. Hı hı. Yılda bir kere verniğini yaptığınızda rahatla uzun yıllar kullanabilirsiniz. Minimum kullanım ömrü 15 yıldır. Bu da nedir? tek kat paneldir. Aha.
İzolasyonu falan var, öyle değil mi? İzolasyonu şurada görebilirsiniz. Kullandığımız malzemeleri. Nerede malzeme? Ürünümüzün maketi. Pardon. Şu Evet. taş yünü falan hepsi içinde 40'a 40 kutu profil kullanılıyor. kullanıyoruz. 1,5 milim kalınlığında. Aha. Çatıda 5 katman izolasyon, shingle, membran, OSB, nem bariyeri ve taş yünü kullanıyoruz. Aha. İçerisinde AGT duvar profili, yalıtıma bir katman daha katlıyor. Altta 4 santim sandviç panel, strafor ve çamsan 10 milim laminant kullanıyoruz. Yine yanlarda nem bariyeri ve taş yünü mevcut. Yan dış cephelerde Finlandiya çamı, tek kat panel. Bu da dilediğiniz şekilde yapılabiliyoruz. Biz doğayla bütünleşmesi adına biraz panel, biraz da Çok güzel görünüyor. çat kullandık. Peki garantisi var mı? Ne 2 yıl kadar? garantisi var. 2 yıl garantisi Aynen. var. Tamam. Çok teşekkür Ben ediyorum. teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın. Hakan'ın çiftliği sistemin adı. Takip edeceğim. Leyla Hakan'ın ben. çiftliği. Memnun oldum. İnşallah. Hoşçakalın. Etiketlerim, siz tekrar bakarsınız. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu Tiny House'u sizlerle paylaşmaktan keyif aldım. Gerçekten çok güzel bir ev burası. Şöyle bakar mısınız? Çok fazla bir yer kaplamıyor ama her şeyinizi, bütün ihtiyaçlarınızı rahatlıkla giderebileceğiniz bir yer burası. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.